Lub xyoo laus twb tau tag los rau hmo no lawm, yeej paub hais tias tig lub sij hawm tsis tau rov qab mus rau yav tag. Yeej paub zoo hais tias tig lub sij hawm tsis tau rov qab mus thov txim ib tug neeg twg nyob rau yav tag los lawm. Tiam sis lub xyoo tshiab los yav tom ntej no yuav pib thiab ua kom zoo tshaj qub, yuav muab lub neej yav tag los ua ib qho kev kawm, kho yus tus kheej, kho yus lub neej los yav tom ntej kom zoo tshaj nyob rau yav tag los. Yav tag los tsuas yog ib qho kev kawm rau yus xwb, tsis txhob muab yav tag los rau txim rau yus tus kheej thiab ua ib qho chaw khuv xim. Vam thiab cia siab hais tias txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau lub xyoo tshiab los yav tom ntej no.